Nadmenost je oholo i nisko mišljenje o bližnjem koje se u srcu nosi, a izražava rečima, držanjem i ophođenjem. Nadmenost se projavljuje kao neukazivanje časti, preziri kao drskost. Nadmenost je teška nesreća jer ono što ranjavanje čini telu, nadmenost čini duši. Nadmen je čovek nasilan, drzak, gord, sebičan, nadut, gnevljiv, nabusit, samovoljan, visokouman, nagao, nemilostiv, nemilosrdan, nesastradalan, svadljiv. Pismo kaže, gde uđe nadmenost, tamo je i beščašće. Nadmenog je Gospod osudio na genu večnog ognja. Nadmen prezire brata svoga i ni u šta ne broji svoga bližnjeg. Nadmen se nikoga ne boji, pa ni samoga Boga. Od nadmenoga se Bog odvraća.